Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'il anbiya wal mursalin wa jami'ihim ashabihim wa jami'it tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Summa ila hadratil jami'il muallif kutub wa syarihya wa musannifya wa man ajazana ila muntaha, khususan muallif hadzal kitab Hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darin amin ya mujibas sa'ilin. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darin amin. Syarillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qolin amin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lijamil muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku ana fasal swiji. Fi dzikril ahadisi ing dalem nerangake pira-pira hadis wal athari lan pira-pira dawuhe sahabat. Wal asari lan pira-pira dawuh sahabat alwaridati kang wis tumeka apa asar. Alwaridati kang wis tumeka apa asar fi raf'il ilmi ing dalem den angkate ilmu utawa ilange ilmu ya. Ilange ilmu utawa den angkate ilmu. Wa nuzulil jahli lan tumurune bodho. Ilmu ilang, kebodohan merajalela. Wa inzar nabi lan ing dalam nerangake oleh medin-medini Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga menjelaskan bagaimana Rasulullah memperingatkan, menakut-nakuti pada kita akan hilangnya ilmu. Bahwa juga Rasulullah memberitahu akhir zaman itu adalah sesuatu yang sangat jelek, syarrun min qablihi, syarrun min qablihi. Jadi akhir zaman itu sesuatu yang lebih jelek dibanding sebelumnya. Wa ilamihi lan oleh aweh weruh Kanjeng Nabi bi anal akhirah lan sak temene perkara ing dalam akhir zaman. Bi anal akhirah lan sak temene perkara ing dalam akhir zaman iku syarrun kang ala. Jadi Rasulullah memberikan peringatan pada kita akhir zaman itulah syarrun, suatu yang jelek. Wa anna ummatahu lan sak temene ummate Kanjeng Nabi iku satat tabi'u bakal manut sapa umat al muhdasati ing pira-pira perkara kang den anyarake. Mereka akan mengikuti perkara-perkara yang baru. Minal umuri hale saking pira-pira perkara. Wal bidai lan pira-pira bid'ah juga mereka akan mengikuti bid'ah. Wal ahwa'i lan pira-pira hawa nafsu, mengikuti keinginan mereka sendiri. Wa anad dina lan sak temen ikilah agama iku innama yabqa angin pestine tetep apa ad-din inda khossotin mungguhe wong kang khusus minan nasi saking para manusa. Jadi agama ini menurut Rasulullah akan tetap, akan selalu ada, akan eksis di tangan orang-orang yang khusus. Siapa itu? Ulama-us sholeh, ulama-ulama yang soleh. Dan itu di akhir zaman akan hilang. Para ulama dipanggil Allah dan tidak ada lagi yang menggantikannya. Qala dawu sapa Ibnu Hajarin, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ini adalah ulama besar ahli hadis yang memberikan syarah, mensyarahi kitab Bukhari
dalam kitabnya yang diberi judul Fathul Bari, nyarai kitab Bukhari. Beliau ngarang kitab Fathul Bari ini sekitar 20 jilid. Jadi alim betul dalam hal hadis. Ibnu Hajar Al-Asqalani menyatakan rahimahu, muga-muga melasi ing Ibnu Hajar Allah sinten Gusti Allah taala. Fi Fathul Bari, ing dalam kitab Fathul Bari, beliau menyatakan seperti ini. Yakbidu, bakal nyabut, bakal narik. Yakbidu, bakal narik sinten Allahu Gusti Allah. Bakal nyabut atau bakal narik, maksudnya ya mematikan mereka, mewafatkan mereka. Allah sinten Gusti Allah al ulama ing para ulama. Allah akan mencabut para ulama, memanggil para ulama dari dunia ini. Wa yakbidu, lan nyabut sinten Allah al ilma ing ilmu. Seiring dengan itu Allah juga akan mencabut ilmu bersamaan dengan wafatnya ulama. Ma'hum sertani para ulama. Setelah ulama dipanggil oleh Allah, setelah ulama-ulama sing alim-alim menghadap Allah, wafat fatan sya'u mongko muncul. Fatan sya'u mongko muncul sapa ahdasun pira-pira wong nom, generasi-generasi muda berikutnya muncul. Yanzu haling ngelompati ya, ngelompati sapa ahdas. Yanzu kang ya mboten sah hal kang lompati sapa ahdas sapa baduhum sebagian ahdas. Yanzu kang lonjati sapa baduhum sebagian ahdas ala ba'din ing atase sebagian kang weneh. Maksudnya apa? Mereka saling berlomba, saling mencari popularitas. Ya, ngeloncati ba'duhum ala ba'din itu artinya sebagian dari mereka mencari popularitas mengalahkan yang lain. Oh, saling ngobrol-obrolan golek dadi terkenal. Yanzu ya. Oh, sik mboten wonten yae nggih. Nazwal iri kelawan koyok oleh nglompati unta. Nazwal iri kelawan koyok oleh nglompati unta alal iri ngatasi unta kang weneh. Wa yakulunan ono sapa asy-syaikhu syekh. Syekh itu mesti wong tua. Wa yakun ono sapa asy-syaikhu syekh, guru sing sepuh, ulama sepuh. Fihim ing dalam ahdas iku mustadafan den wilang apes. Mereka memandang kiai-kiai pesantren, kiai-kiai sepuh-sepuh ora iso apa-apa. Pikiran-pikirane kuno. Mereka itu lemah lah itu. Jadi ngenteng no kiai sing sepuh-sepuh. Itu akhir zaman itu dawuhnya Rasulullah akan muncul generasi-generasi yang model kayak gini. Jadi mereka itu senengnya ya. Mereka itu senengnya adalah mencari popularitas. Koyok pinter-pinter dewi, koyok hebat-hebat dewi. Melangkai orang yang sepuh, memandang lemah, memandang ringan, enteng orang-orang yang sudah sepuh. Warawaleng liatake sapu Abu Amamah Imam Abu Amamah radhiyallahu muga ngridoni Allah seneng Gusti Allah anhu saking Abu Amamah. Lama kana semangsane ono apa hajatul wada'i haji wada, ketika melaksanakan haji wada koma jumeneng monggo jumeneng sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berdiri ala jamalin ing ngatasi unta. Ala jamalin ngatasi unta adima kang coklat apa jamal. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi, ya ayuhan nas, para manusa, wong akeh, khudhu padha ngalapo sira kabeh, ambillah minal ilmi saking ilmu. Menuso iki dawuh Kanjeng Nabi pada waktu haji wada, pesan Rasulullah, khutbah Rasulullah yang terakhir di depan orang banyak. Khudhu ngalapo sira kabeh, kamu ambillah, belajarlah ilmu, minal ilmi saking ilmu. Sebelum ilmu diambil oleh Allah, sebelum ilmu dicabut oleh Allah, qabla ayyuqbadha ing dalem sadurunge yen to den cabut apa ilmu.
Jadi mumpung ana wong alim-alim, mumpung ana isih banyak kiai, terus banyak pesantren, belajar ilmu, ngaji yo. Wa qabla ayyurfalan ing dalam sadurunge yen to den angkat apa ilmu minal ardi saking bumi. Ini pesannya Rasulullah. Ala eling inna dhahabal ilmi, saat temene ilangi ilmu. Hilangnya ilmu itu iku dhahabu hamalatihi, ilangi piro-piro wong kang nggawa ilmu. Jadi maksudnya hilangnya ilmu itu adalah hilangnya orang-orang yang membawa ilmu. Siapa itu? Para ulama, para kiai sing alim-alim. Fasa'alahu mongko takon ing Kanjeng Nabi. Setelah Rasulullah khutbah seperti itu, ada orang Badui. Badui itu orang pelosok ya. Pelosok dewisa. Cara Tuban dia, cara Tuban. Semua pelosok di sana, boro pedet tadi. Ya. Arabiyun sapa? Wong Arabi, wong alasan. Wong alasan. Arabi itu orang pelosok. Faqala mongko ngucap sapa Arabi. Enek wong pelosok matur ning Kanjeng Nabi. Setelah mendengar dawuhnya Kanjeng Nabi, awakmu kabeh kudu sinau. Kudu belajar ilmu, sadurunge ilmu ditarik oleh Allah. Kemudian orang Arab ini tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah." Dia Gusti Rasulullah. "Ya Rasulullah, hai Gusti Rasulullah, kaifa hale kaya apa? Yurfa'u den angkat opal ilmu-ilmu minna saking kita. Bagaimana caranya ilmu diangkat oleh Allah, dihilangkan oleh Allah dari diri kita? Padahal kita memiliki Quran, kita memiliki hadis. Quran ada di tengah-tengah kita, hadis ada di tengah-tengah kita. Wa baina adharina, lan iku ing dalam antarane ngarep kita, ing dalam antara ngarep kita. Al masakhifu utai pira-pira mushaf, sementara mushaf Al-Qur'an banyak. Quran niku kan hukum Kanjeng Nabi, sumber hukum Islam. Ketika kiai tidak ada, ketika ulama tidak ada, kita masih punya Quran. Kenapa pusing? Kita bisa belajar ajaran-ajaran yang ada dalam Al-Quran. Wa qad ta'allamna, lan temen belajar sapa kita. Wa qad ta'allamna, lan temen belajar sapa kita. Ma ing ilmu fiha kang ono ing dalam masakhif, kita belajar ilmu yang ada di dalam mushaf Al-Quran. Wa 'allamnaha, kemudian kita mengajarkan ilmu tersebut kepada anak-anak kita. Wa 'allamnaha, lan mulangi sapa kita. Wa 'allamnaha, lan mulangi sapa kita ing masakhif. Kita mengajarkan, setelah kita mempelajari, kemudian kita mengajarkan ajaran-ajaran dalam Al-Quran tersebut kepada anak-anak kita. Abna'ana ing pira-pira anak kita. Wa nisa'ana, lan pira-pira bojo wadon kita. Wa khuddamana, lan pira-pira khodam kita. Jadi kenapa kita mesti pusing dengan wafatnya para ulama, dengan wafatnya para kiai? Kita punya Quran yang bisa kita pelajari, yang bisa kita ajarkan. Mendengar pertanyaan ini Kanjeng Nabi rada duka. Ono wong alasan, ono wong pelosok tanya lantang seperti itu di depan Rasulullah. Farofa'a, mongko ngangkat atau noleh ya, makna murad mawon nggih. Farofa'a mongko noleh, sinten nolehake atau ngangkat, sami ngangkat sinten Kanjeng Nabi ilaihi maring Arabi, ilaihi maring Arabi roksahu ing sirahe utawa mustaqone ya, mustaqo. Sirah itu kromo inggile mustaqo, mustaqone Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi mengangkat kepalanya, mengangkat mustaqone. Wa huwa khalil Kanjeng Nabi. Wa huwa utai Kanjeng Nabi iku mughdibun, wong kang ghadab, wong kang bendu, wong sing emosi. Kanjeng Nabi merasa marah dengan pertanyaan orang itu. Faqala mongko dawuh Kanjeng Nabi, awakmu ning takon ngono, rungokno ya, rungokno. Fahadil yahud, wong Yahudi iki lah. Wa hadil yahudu, utawi iki lah wong Yahudi. Kowe ngerti? Wong Yahudi.
wan nasara lan wong Nasrani iku baina azharihim ing dalem antarane pengarepe utawa ing dalem ngarepe Yahudi lan Nasara, di depan mereka ada mushaf Taurat dan Injil. Mereka memegang Taurat, mereka memegang Injil, al-masahifu ing pira-pira mushaf. Tetapi walam yata'allaqu ora padha gundelan, mereka tidak berpegangan. Walam yata'allaqu lan ora padha gundelan sapa Yahud lan Nasara minha saking masahif birhafin biharfin kelawan huruf siji, satu huruf pun tidak ada yang mereka pelajari dari kitab Taurat dan Injil, tidak ada yang mereka amalkan. Fima ing dalam perkara ja'ahum kang tumeka ing Yahud lan Nasara, ja'ahum ing kang tumeka ing Yahud lan Nasara bi kelawan gawa masopo ambiyahum pira-pira nabine Yahud lan Nasara. Maksudnya Rasulullah ini menjelaskan, jadi Kanjeng Nabi jelasno, nek wis kiai-kiai, ulama-ulama sing pinter-pinter Quran, pinter hadis, pinter fikih, kok wis wafat, berarti ilmu itu dicabut oleh Allah. Loh, di sini kan ada Quran, ada hadis, betul. Tetapi ketika ulama tidak ada lagi orang yang menggubris Al-Quran. Utawa ono tapi ngawur. Enek sing kembali kepada Quran, enek sing nafsiri Quran tapi sak karepe dhewe. Tidak menggunakan kaidah-kaidah tafsir. Tidak paham ulumul Quran, tidak paham ulumul hadis. Ini bahaya. Oleh karena itu Rasulullah mati-mati betul. Golek ilmu ngaji yo mumpung isih enek kiai, mumpung isih enek ulama. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, la yazalu, ora gingsir-gingsir. Ora gingsir-gingsir maksudnya terus menerus. La yazalu ora gingsir-gingsir sapa annasu para manusa iku mustamilina padha kemulan sapa nas. Iku mustamilina padha kemulan sapa nas bi khairin kelawan kebagusan. Orang akan selalu melakukan kebaikan, berselimut kebaikan, maksudnya selalu berada dalam kebaikan. Atahum selagine tumeka ing nas, ma atahum selagine tumeka ing nas apa al ilmu min ashabi Muhammadin saking pira-pira sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akabirihim lan pira-pira penggedine ashab, wa akabirihim lan pira-pira penggedine ashab. Wa idza atahum monggo ari kalane tumeka ing nas apa ilmu, ketika datang ilmu kepada mereka, tapi bukan dari para ulama, bukan dari para pewarisnya Rasulullah, min kibali asagirihim saking arahi pira-pira wong asorin nas, sing nggawa justru wong sing goblok-goblok, macak pinter. Wa tafarraqat lan pecah-pecah, wa tafarraqat lan pecah ngono cukup dadi pecah apa awahum pira-pira kedemenane nas, apa awahum pira-pira kedemenane nas halaku mongko padha rusak sapa nas. Maksudnya hadis ini, ilmu iku nek digawa karo wong-wong sing ora ahline, maka akan rusak. Ya. Jadi ilmu itu pertama, manusia itu akan selalu berada dalam kebaikan selagi dia mendapatkan ilmu dari sahabatnya Rasulullah. Lah saiki sahabatnya Kanjeng Nabi sudah enggak ada. Ya turune ning gone tabiin. Tabiin ndak ada, sudah tabiin dan seterusnya, ulama-ulama yang mewarisi ajaran para sahabat, para tabiin dan tabiin. Yani yang dinamakan dengan ulama ahli sunnah wal jamaah. Warawalan riwayatake sapa al-Bukhari, Imam Bukhari fi sahihihi ing dalam kitab Sahih Bukhari, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari,
An Abi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. La taqumu. Apa la taqumu dawuh la taqumu? La taqumu ora bakal jumeneng, tidak akan pernah terjadi. Apa as-saatu kiamat? Kiamat tidak akan pernah terjadi. Hatta ta'khudha sehingga ngalah. Sapa ummati umat ingsun bi akhdil quruni kelawan pengalape pira-pira kurun, kelawan pengalape pira-pira kurun qabla ing dalem sadurunge ummati, qabla ing dalem sadurunge ummati shibron kelawan sakilan, shibron kelawan sakilan, bisibrin kelawan sakilan, wa dhiro'an lan kelawan sak lengen, bidhiro'in kelawan sak lengen. Ziro itu lengan. Fakila mongko den aturake, ya Rasulullah, duh Gusti Rasulullah, kafarisin apa to kafarisin apa to utai kurun iku kaya wong versi warumi lan rum. Apakah kurun sebelumnya yang diikuti, yang diambil oleh umat Rasulullah sehingga merupakan tanda daripada datangnya kiamat, itu adalah orang-orang Persia dan orang-orang Romawi. Rum itu Romawi. Faqala mengkodo Kanjeng Nabi, waman utawi sapa iku annasu para manusa illahum angin Faris lan Rum. Hadis ini memberikan penjelasan pada kita, kiamat itu dia akan datang, kiamat tidak akan terjadi sampai umatnya Kanjeng Nabi belajar ilmu dari orang Yahudi dan Nasrani. Faris karo Rum itu adalah gambaran dari orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani, karena Romawi itu kan pusatnya orang Nasrani. Versi juga sama, Nasrani dan Yahudi. Jadi maksudnya Rasulullah, wong kuwi belajar mengikuti ajaran-ajaran Nasrani dan Yahudi, maka wis tandane kiamat parek kowe. Ya sekarang ini kan banyak orang-orang yang belajar di Amerika, belajar agama dengan orang-orang luar, orang Eropa, orang Amerika, mendalami ilmu di sana, akhirnya kembali di Indonesia membawa ajaran liberalisme Islam. Ini ajaran-ajaran orang liberalis, itu kan ajaran orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Ya ini sudah tanda bahwa zaman saiki separ kiamat. Istighfar sing akeh wae sampean. Wong Islam wis aneh-aneh. Wis do gak gelem belajar ke kiai, ora gelem mondok, senengane moro ning luar negeri mengikuti pemikiran-pemikiran orang-orang barat, orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani, sehingga muncul pemikiran liberalisme Islam. An Abi Sa'idin Al-Khudri, den riwayatake saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anin Nabi saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ini hadis ini hampir sama maknanya dengan yang di atas. La tattabi'anna, yaktine bakal manut temen. La tattabi'anna, yaktine bakal manut temen sapa sira. Kamu bener-bener akan mengikuti sananaman ing ajarane wong, ajarane umat atau ajarane wong. Kana kang ono sapa man, kana kang ono sapa man iku qablakum ing dalem sadurunge sira kabeh, shibron kelawan sakilan, shibron kelawan sakilan, kamu akan mengikuti ajaran orang-orang yang sebelum kamu. Wadhiroan lan kelawan sa'ziro, ziroan lan kelawan sa'ziro, sedikit demi sedikit, gampangane ngono. Kamu akan mengikuti mereka sedikit demi sedikit. Hatta lo dakholu, sehingga lamun manjing sopo man kana qablakum niku, sampai kalau mereka itu masuk ke dalam sebuah luang, sebuah liang, sebuah lubang, fi hajrid dobin ing dalam lenge biawak,
lubang tempat biawak, ngerti biawak ya, nyambik. Dalam bahasa bahasa Jawanya itu nyambik. Tapi tubuhum mongko bakal manut sapa sira kabeh ing man kana qablakum. Man kana qablakum. Sampai kalau mereka tuh masuk ke dalam sebuah liang nyambik, liang biawak, kamu akan ikut. Mbok piye wae kamu ikuti. Awalnya itu kita tidak terasa mengikuti ajaran-ajaran mereka, budaya mereka, pemikiran mereka, sedikit demi sedikit lama-lama kita akan menjadi orang yang setia mengikuti mereka. Dan tanpa terasa mereka melakukan apapun kita ikuti. Sampai Rasulullah ndawuhno bahkan mereka masuk ke dalam liang biawak pun kita ikuti. Qulna dawuh sapa kita kak para sahabat. Akhirnya sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, duh Gusti Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, itu Gusti Kanjeng Nabi. Rasulullah, sing jenengan kersakake man kana qablakum, wong-wong sing ana sadurunge awakmu iku al yahudu. Ya Rasulullah, al yahudu apa ta utawi man iku wong Yahudi, wan nazara lan pira-pira wong Nasrani. Apakah yang kita ikuti itu Yahudi dan Nasrani? Kanjeng Nabi qala faman. Jadi Kanjeng Nabi simpel. Qala dawuh Nabi faman, la sapa maneh? Sapa maneh? Jadi umat Islam itu wis diprediksi Rasulullah 1000 tahun yang lalu, bahkan lebih ya, 1,5 abad yang lalu. Kanjeng Nabi memprediksi wong Islam iku bakal manut pemikiran-pemikirane wong Yahudi dan Nasrani. Lah saiki terbukti. Generasi-generasi muda Islam sudah pada banyak yang tergiur seneng mengikuti pemikiran-pemikirannya orang-orang Amerika, orang-orang Barat. Sampai dalam mempelajari Islam, menafsiri Al-Quran, menafsiri hadis pun mereka pakai kaidah-kaidah pemikiran mereka, lepas dari kaidah salaf. Ini kan banyak. Akhirnya lahir hukum tersendiri, memberikan fatwa yang melenceng jauh dari manhajnya ulama salaf. Ini sudah diprediksi Rasulullah zaman dulu. Warwalan riyatake sapa At-Tabrani, Imam Tabrani ya. Ani bin Mas'udin saking Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu an Rasulillah saking Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna awwala hadzal ummati, sak temene kawitane ikilah umat. Inna awwala hadzal ummati, sak temene kawitane ikilah umat iku khiyaruhum, bagus-baguse umat. Umatnya Kanjeng Nabi sing awal tuh sing paling apik, sahabat maksudnya. Paling apik ya masane Kanjeng Nabi, afdhalul quruni qarni. Ya. Sumal ladina yaluni, sumal ladina yalunahum, sumal ladina yalunahum. Di kurun sing paling apik kurun Kanjeng Nabi, setelah itu kurun sahabat, setelah itu kurun tabiin, setelah itu tabiin, di bawah itu sama. Wa akhirahum lan sak temene akhire umat, wa akhirahum sak temene akhire ikilah umat iku syiraruhum, ala-alane umat, akhir-akhire kurune Kanjeng Nabi, kurune umate Kanjeng Nabi ku elek-eleke umate Kanjeng Nabi. Dadi wong semakin lama semakin akhir semakin elek. Masa kamu itu lebih baik nanti daripada masa putu kamu, cucu-cucu kamu. Mukhtalifina hale padha persulayan. Mukhtalifina hale padha persulayan sapa umati. Mutafarriqina tur hale padha pecah. Jadi umat Kanjeng Nabi na akhir zaman itu akan terjadi perbedaan pandangan, perbedaan organisasi, pecah belah tuh gak gelem bersatu. Iku wis diprediksi Kanjeng Nabi, akhir zaman umat itu akan seperti itu. Mergo umate wis didhawuhkan Rasulullah syiraruhum, ala-alane umat. Faman mongko disapane wong karena kang ono sapa man iku yu'minu iman sapa man billahi kelawan Gusti Allah. Barang siapa yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir,
wal yaumil akhir lan dina akhir. Fal taktihi monggo bakal nekani ing man. Fal taktihi monggo bakal nekani ing man apa mitatuhu matine man. Apa mitatuhu matine man wa huwa khale utawi man iku yakti tumeka sapa man ilan nasi maring para manusa. Sik ra penak wa huwa khale teman iku yakti bener iku yakti nekake sapa man ilan nasi maring para manusa ma ing perkara yajibu kang wajib apa ma yajibu kang wajib apa ma yajibu kang wajib jim apa hak ini oh hak bener makane ma ing perkara yuhibbu kang demen sapa man ayatiya ing yen to nekaake sapa sik ra penak ayukta nggih ayukta ing yen to den tekaake apa ma ayukta ing yen to den tekaake apa ma mabni majul nggih ilaihi maring man. Jadi akhir zaman kurun sing akhir ini kurun sing elek kurun ya kurun sing akhir. Oleh karena itu Rasulullah dawuh nek pada akhir zaman ini wong bisa tetap gelem iman ning Gusti Allah, konsis dengan keimanannya, konsis dengan iman pada hari akhir, maka dia akan mati ya. Wa huwa yati ilan nasi ma yuhibbu ayyuta ilaihi, maka dia akan dengan mati dalam kondisi iman. Karena apa? Dia senang, dia cinta mendatangkan sesuatu yang dia cintai kepada manusia. Apa itu ajaran Islam? Apa itu keimanan? Wa an Hisham bin Urwah rahimahullahu taala. Saking Hisham bin Urwah rahimahullahu taala. Apa? Annahu satamane Hisham iku sami apireng sapa Hisham abau ing bapak Hisham yaqulu Khalid dawuh sapa abahu lam yazal ora kingsir akan terus menerus apa amru bani Israila perkarane bani Israil iku mustaqiman kang jejeg hatta hadasa sehingga anyar tumeka. Di wong Bani Israil itu sere binte berpecah belah zaman dulu itu karena munculnya generasi muda ya, yang membuat ajaran-ajaran baru, membuat ajaran-ajaran yang tidak sesuai dengan ajaran nenek moyang mereka, melenceng dari ajaran kitab Taurat. Itu Bani Israil. Lah Islam akan terjadi seperti itu dawuhnya Kanjeng Nabi. Nah sekarang sudah terlihat generasi-generasi Islam sudah muncul gawe memunculkan pandangan-pandangan, wawasan-wawasan keilmuan yang beda dengan ilmunya ulama-ulama salaf, yang bertentangan dengan ajaran-ajaran ulama salaf. Gawe hukum dewi, memberikan fatwa sendiri sesuai dengan hasil pemikiran mereka. Wong Bani Israil itu dulu jejeg mustaqiman kang jejeg hatta hadasa sehingga anyar tumeka sampai datang fihim ing dalem Bani Israil sapa al muwalladuna pira-pira wong kang den lahirake. Muncul generasi muda abna'u sabayal umami nyatane pira-pira anak saking boyongane pira-pira wadon boyongan, pira-pira wadon amat wadon budak wadon nggih. Abna'u sabayal umami nyatane pira-pira anak boyongane wadon budak ya, budak wadon atau wadon budak. Fa'adasu mongko padha nganyarake sapa abna fihim ing dalam Bani Israil al-qaula ing pendapat al-qaula ing ucapan birra'yi kelawan pendapati dewi. Mereka memunculkan pendapat baru yang bertentangan dengan ulama-ulama mereka. Birra'yi kelawan pendapati dewi.
wa adallu dan mereka menyesatkan Bani Israel. Wa adallu lan padha nyasarake sapa abna Bani Israil ing Bani Israel. Mereka menyesatkan Bani Israel. Ya Allah. Jadi dulu pernah ada gambaran seperti itu ada di Bani Israel. Bani Israel pecah belah, melenceng jauh dari ajaran Taurat itu karena munculnya generasi-generasi muda yang mereka itu mengandalkan akal pikiran mereka, pendapat mereka, ya, memunculkan ajaran baru yang melenceng dari Taurat dan Injil. Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi. Gak penak qala dawuh sapa Hisam ya, Hisam bin Urwah. Qala dawuh sapa Hisam bin Urwah. Wa kana lan ono sapa abi bapak ingsun. Iku yaqulu dawuh sapa abi. Asanana netepono sapa sira ing ajaran. Asanana lan ing ajaran. Sek di mesin bidomir sin maun sunan ma sunnah jabe sunnah mon. As-sunnana netepono sapa sira ing pira-pira sunnah wa sunnana lan pira-pira sunnah. Tetaplah kamu memegang sunnah Rasulullah. Ya, tetaplah kamu berpegang pada sunnah Rasulullah. Fa inna sunnana krana sak temene pira-pira sunnah. Fa inna sunnana krana sak temene pira-pira sunnah. Iku kiwamud dini jagai agama. Karena sunnah Rasulullah itu adalah cagak atau tiang agama. Berpegang teguh pada sunnah Rasulullah. Warawan katake sapa Ibnu Wahbin an Ibnu Syihab Az-Zuhri rahimahullahu taala. Qala dawuh sinten Zuhri, Syihab Az-Zuhri niku Ibnu Syihab Az-Zuhri. Qala dawuh sapa Ibnu Syihab Az-Zuhri dawuh ngene, innal yahuda sak temne wong Yahudi wan nasara lan wong Nasrani iku inna mang salahu angin pestine padha ucul sapa Yahudi lan Nasrani minal ilmi saking ilmu alladzi kana kang ana apa ilmu bi aidihim kelawan pira-pira tangane Yahudi lan Yahud lan Nasr. Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani lepas dari ilmu yang sebelumnya sudah dia pegang. Itu kapan? Hinastaqallu ing dalem naikane ngrasa bebas utawa deweni ya, ngrasa deweni, memerdekakan dan deweni ar-ru'ya ing pendapat. Artinya mereka bebas mengeluarkan pendapat, mengandalkan akal pikiran mereka, liberal ya, liberal. Pokoknya apa itu diukur karo akal. Nek gak cocok karo akal sekalipun tunas Al-Qur'an dibuang. Tidak dipakai. Dicocokno karo akal. Ya contohnya kayak ajaran Islam liberal, hukum potong tangan itu ora madhuk di Indonesia. Sing pas ya hukum penjara itu. Wis ora pas. Karena hukum potong tangan itu masa lalu. Zaman dulu, zaman kekerasan. Sekarang ndak musimnya lagi. Jadi ndak dipakai ndak apa-apa. Hukum potong tangan. Itu satu contoh. Jadi mereka ngetok-ngetok karo akale dhewe. Akale saiki ora musim. Apa jenenge hukuman potong tangan, hukuman kisos wis ora matuk kalau diterapkan di zaman sekarang. Sing pas sekarang ya hukuman penjara itu. Sebab mereka menganggap yang terpenting ada hukuman bagi orang-orang yang melakukan sebuah kesalahan. Dan hukuman itu disesuaikan dengan kondisi daerah masing-masing. Nah, Indonesia ora pas. Sehingga tidak perlu ada hukum kisos. Pandangan semacam ini melenceng jauh dari ijma' para ulama. Lah kita orang-orang NU itu mensepakati NKRI harga mati. Itu bukan berarti kita menentang Al-Qur'an. Bukan berarti kita memunculkan pendapat baru, enggak. Orang NU menyatakan NKRI harga mati sehingga hukum hudud jinayah tidak diterapkan di Indonesia. Itu karena belum memungkinkan atau tidak memungkinkan. Bukan mengingkari kisos, enggak. Kisos sesuatu hukum yang qat'i. Hukum potong tangan qat'i.
tetapi belum bisa diterapkan di Indonesia. Suasananya beda, kondisi Indonesia dengan kondisi Arab beda. Jadi mengakui kalau hukum qisas itu benar, tidak bisa digantikan dengan penjara, tidak bisa. Gitu loh. Jadi beda dengan orang-orang liberal. Orang liberal kan sudah menyatakan hukum qisas tidak perlu diberlakukan. Jadi intinya qisas itu bukan qat'i, jinayah bukan qat'i. Itu menurut pandangan mereka, disesuaikan dengan akal mereka sendiri. Kalau kita ndak, qisas tetap wajib, dan memungkinkan. Orang memungkinkan ya nggak wajib. Indonesia itu bukan negara Islam. Jadi tidak mengingkari, hanya menyatakan belum pas dengan situasi dan kondisi yang ada di Indonesia. Hinastaqallu ing dalem nalikane ngrasa mandiri ya, ndeweni ar-ra'ya ing pendapat. Wa khodhulan padha ngalap sapa Yahud dan Nasrani ing dalam ra'yi. Jadi hancurnya orang-orang Yahudi dan Nasrani, melencengnya ajaran mereka itu setelah muncul generasi-generasi yang mengandalkan akal pikiran mereka. Rawang riyatake sinten Al-Bukhari Imam Bukhari fi sahihi ing dalam kitab Sahih Bukhari an Urwata saking Urwah radhiyallahu anhu qala dawuh sinten Urwah haji alaina ngatasi kita sapa Abdullah sinten Abdullah ibnu Amrin radhiyallahu muga ridhoni Allah sinten Gusti Allah anhu saking Abdullah bin Amr. Fasami itu mongko pireng sapa ingsun ing Abdullah bin Amr. Yaqulu Khalid dawuh sapa Abdullah bin Amr. Sami itu pireng ingsun. An-Nabiyya ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Khalid dawuh sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Innallaha sak temene Gusti Allah. Iku layan ziu orang nyabut, orang nyopot sinten Allah. Al ilma ing ilmu. Gusti Allah ora bakal nyabut ilmu, tidak akan narik ning ilmune manusa ba'da an a'tahumuhu. Ba'da an a'tahumuhu. Ing dalam sawise yen to maringi Allah ing kaum ing ilmu. Atau itu kan maf'ulnya dua ya. Maf'ul pertama hum, maf'ul kedua hu, dhamir hu itu. Hum kembalinya kaum, hu kembalinya ke ilmu. Badaan atau humuhu ing dalam sawise yen to maringi Allah ing kaum ing ilmu intizaan kelawan nyabut temenan walakin yantazihu tapi ini nyabut Allah ing ilmu walakin yantazihu tapi ini nyabut Allah ing ilmu minhum saking kaum ma'aqabdil ulama sertane nyabut ing para ulama. Dicabutnya ilmu dari kaum itu dengan cara diwafatkannya para ulama. Jadi nek ono ulama kok kabundut, kiai kabundut berarti ilmu wis dicabut ning Gusti Allah. Hadratus Syekh Kiai Maimun Zubair kabundut berarti ilmu sudah dicabut oleh Allah. Ya. Karena wong alim wis ilang. Faya beko mongko tetap. Oh ndi Bu. Bacaan atau minzan lakin nantazu minhum saing kaum min qabdil ulama saking nyabut ing ulama bi ilmihim sertane ilmune ulama. Otomatis nek ulama kabundut ilmunya juga hilang. Fayabqa mongko tetep sapa nasun para manusa juhalun kang padha bodho. Juhalun kang padha bodho. Setelah kiai-kiai wafat muncul generasi berikutnya sing goblok-goblok wis kualitasnya gak imbang. Yustaftuna kang padha den jaluki fatwa sapa juhal. Sehingga mereka ketika dimintai fatwa, ditanya tentang hukum, mereka memberikan fatwa yang menyesatkan sesuai dengan pendapat mereka. Yustaftuna padha den jaluki fatwa sapa juhal. Fayuftuna mongko awe fatwa sapa juhal bira'yihim kelawan pendapatnya juhal. Mereka memberikan fatwa dengan pendapat mereka sendiri yang tidak didasari oleh ilmu pengetahuan. Fayadilluna mongko sasar tersesat sapa juhal, mereka tersesat. Fayadilluna mongko tersesat
sasar tersesat sapa juhal wa yudilluna lan nyesatake sapa juhal. Mereka tersesat juga menyesatkan orang lain. Fahadastu mongko nyritakake sapa ingsun. Hadis yang saya dengarkan dari Abdullah ini, yang sedang Abdullah bin Umar ini saya ceritakan kepada Dewi Aisyah. Fahadastu mongko nyritakake ingsun biya kelawan makalah Aisyata ing Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Zaujan Nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa anna Abdullahi mongko satene Abdullah ibni Amrin iku haji sapa Abdullah bin Amr. Setelah itu, setelah saya ceritakan ke Dewi Aisyah, beberapa tahun kemudian Abdullah bin Amr ini haji. Iku haji sapa Abdullah bin Amr badu ing dalam sawise hadastu biha Aisyah. Setelah saya ceritakan riwayat tadi kepada Dewi Aisyah, mendengar Abdullah bin Amr haji, faqalat mongko dawuh sapa Aisyah, ya ibna ukhti, ya ibna ukhti, he anak lanang dulur wadon ingsun, maksudnya ponakan. Intalik budalno sira, kamu berangkatlah, temui Abdullah bin Amr. Ya, berangkat temui Abdullah bin Amr. Ila Abdillahi maring Abdullah. Ila Abdillahi maring Abdullah. Fastasabat monggo amrih tetep. Fastasabat monggo amrih tetep istaf'alai meneh. Li krana ingsun minhu saking Abdullah. Fastasabat monggo amrih tetep sapa Dewi Aisyah nggih, Dewi Aisyah minhu saking Abdullah, li krana ingsun minhu saking Abdullah alladzi ing perkara. Hadas alladzi ing perkara. Hadasani kang wis nyeritani sapa Abdullah ing ingsun minhu saking perkara alladzi ing perkara. Hadastani ya, itu tak ono tak baru nun wiqayah. Alladzi ing perkara hadastani kang nyeritani sapa sira ing ingsun minhu saking Abdullah bin Amr. Dewi Aisyah itu penasaran, apa bener Abdullah bin Amr dawuh kaya ngono. Akhirnya memerintahkan saya untuk menemui Abdullah bin Amr, nakokno kebenaran berita tersebut. Apa bener Kanjeng Nabi nate dawuh bahwa ulama itu nanti akan dicabut, dan setelah cabutnya ulama ilmu akan hilang. Nah kekno ngono tok. Fajidu mongko nekani ingsun Abdullah bin Amr. Akhirnya saya mendatangi Abdullah bin Amr. Fasaltuhu mongko takon sapa ingsun ing Abdullah ing Amr. Fahaddasani mongko nyeritani sapa Abdullah bin Amr ing ingsun bihi kelawan alladzi. Abdullah bin Amr cerita, ya, menceritakan itu kepada saya persis sebagaimana yang diceritakan kepada Dewi Aisyah, bahwa Kanjeng Nabi nate dawuh Gusti Allah ora bakal ngilangi ilmu dari hambanya, dari umat Kanjeng Nabi dengan sekali cabut, tapi carane Gusti Allah ling nyabut ilmu itu dengan cara mematikan para ulama, mewafatkan para ulama. Karena wima kaya sepadane perkara hadasani kang nyeritani sapa Abdullah bin Amr ing ingsun. Fata itu mongko nulis sowan ingsun Aisyah ta ing Dewi Aisyah. Kemudian saya sowan Dewi Aisyah, fa akhbartuha mongko aweh kabar ingsun ing Dewi Aisyah. Kemudian saya ceritakan kembali kepada Dewi Aisyah, faqalat mongko dawuh sapa Dewi Aisyah, wallahi demi Allah, laqad hafidhu temen apal, yaktine temen apal sapa Abdullah bin Amrin. Ternyata Abdullah bin Amr itu orang-orang yang termasuk orang yang hafal, hafalannya kuat. Jadi yang diceritakan dengan yang kedua dengan yang diceritakan yang pertama itu sama, lafate podo. Berarti siqah, rawi sing siqah. Wa fi Fathil Bari lan iku ing dalam kitab Fathul Bari an Masruqin
Ani Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu qala dawa sapa Ibnu Mas'ud la yati ora bakal tumeka alaikum ing atas sira kabeh apa zamanun zaman illa wa huwa angin hale utawi zaman iku asyarru luweh ala mimma tinimbang saking zaman kana kang tinemu apa mah qablau ing dalam sadurunge zamanun nggih zaman sing pertama. Jadi akan datang pada kamu masa di mana masa itu lebih jelek dari masa sebelumnya. Ama iling. Ini sak temene ingsun. Iku lau ayinu ora nentokake sapa ingsun. Ini sak temene ingsun ku lau ayinu ora nentokake ingsun amiron ing pimpinan. Amiron ing pimpinan khairan ingkang luwih bagus. Min amirin sakti nimbang saking pimpinan. Sing dimaksud Kanjeng Nabi zaman lebih jelek daripada zaman sebelumnya ini tidak mengena kepada pimpinan. Nek pimpinan bisa jadi pimpinan sekarang lebih baik dari pimpinan yang dulu. Jadi yang dimaksud Nabi bukan itu. Sing dimaksud Nabi zaman sekarang lebih jelek daripada zaman dulu itu adalah karena kualitas ulama sekarang beda dengan ulama zaman dulu. Jumlah ulama sing alim zaman sekarang itu jauh lebih sedikit dibanding ulama sing alim zaman dulu. Saiki kita lihat. Saiki golek wong sing alim kaya Mbah Hasyim apa meneh. Iku contone ngono. Nek golek pemimpin sing luwih apik timbang Pak Karno ada. Cari presiden yang lebih baik timbang Pak Harto ada. Tapi nek golek ulama sing luwih alim tinimbang Syekh Nawawi, Banten, Syekh Yasin Al-Padangi, Syekh Mahfud Termasi, Mbah Hasyim zaman saiki wis angel gitu. Makanya zaman akhir itu lebih jelek daripada zaman sebelumnya dari segi ilmu. Jadi tinjauannya dari segi ilmu. Wala aman lan ora ing tahun. Kanjeng Nabi tidak menghendaki tahun. Bisa jadi tahun sekarang lebih baik, cuacanya lebih baik, hasil pertanian juga lebih baik. Bisa jadi seperti itu. Khairan iku luwih bagus min amin tinimbang saking tahun kang meneh. Tapi bagaimana yang dikehendaki Kanjeng Nabi? Walakin ulama hukum. Tapi nek utawi ulama sira kabeh. Wa fuqaha hukum lan pira-pira wong ahli fikih saking sira kabeh. Para ulama, para ahli fikih ku yadzabuna wis padha ilang, artinya padha wafat. Sudah pada wafat dan tidak ada penggantinya. Sumalata jiduna monggo nuli ora padha nemu sapa sira kabeh, monggo padha ora nemu sapa sira kabeh minhum saking ulama lan fuqaha kholafan ing ganti. Kamu tidak menemukan penggantinya. Golek kiai sing bisa menggantikan posisinya Mbah Maimun Zubair dari segi kealimannya tidak bisa, angel. Menggantikan Mbah Hasyim angel. Sumaya jiu monggo nuli tumeka sapa kaum. Akhirnya muncul kaum sing yuftuna kang padha awe fatwa sapa kaum. Ulama-ulama sing alim-alim wis ora ana, akhirnya muncul kaum yang memberikan fatwa fil umuri ing dalem pira-pira perkara. Bira'yihim kelawan pendapate kaum. Bira'yihim kelawan pendapate kaum. Ya Allah fayaslimuna monggo ngrusak sapa kaum. Mereka telah merusak Islam. Al-Islam ang Islam wa yuhdimunahu lan padha ngrobohake sapa kaum Islam. Jadi generasi-generasi yang muncul setelah wafatnya ulama sing alim-alim, mereka memberikan fatwa sak kepenake dhewe, memberikan pendapat sak kepenake dhewe. Mereka bodoh tapi tidak merasa bodoh. Mereka tidak paham agama tapi merasa paham agama. Quran ditafsir-tafsiri dhewe, bergaya mubalek, bergaya dai, tapi tidak ngerti apa-apa. Mereka itulah yang oleh Rasulullah dikatakan penghancur Islam. Ya. Mereka akan merusak umat Islam. Mereka akan menghancurkan Islam. Jadi hati-hati, tenang, hati-hati. Masya Allah, zaman saiki banyak sekali. Makanya ustadz-ustadz yang muncul di di acara-acara televisi itu perlu kita seleksi. Kita harus selektif yang mana yang layak kita dengarkan, mana yang enggak.
Karena banyak sekali bermunculan orang-orang yang nggak punya ilmu, belajar agama ya salah-salah, nggak tahu ngaji, muncul ngasih ceramah, ini sing bahaya. Nanti di majelis taklim barang. Nah, inilah sudah diprediksi Rasulullah di dalam sebuah hadis, mereka itulah orang-orang yang menghancurkan Islam. Oleh karena itu Rasulullah manti-manti kita, khudul ilma. Kamu belajarlah ilmu, belajar ilmu sebelum ilmu itu ditarik, sebelum ulama-ulama sing alim-alim dicabut oleh Allah. Sekarang masih banyak kiai-kiai, masih lumayan. Makanya pondok di pondok-pondok salaf, pondok-pondok sing kiai ini alim-alim, kiai ini pinter ngaji. Faslon fi bayani ismi man da'a ila dhalalatin ilahuna wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.